Tobo chwng sai tongkha hwnkhe bo thangkha puila, omo manwi sobaikha, er pore ano nukha logi logi no phainai manwi, tamjani manwi tisakha kaisa, abo bai bokhorok bwthai rwkha. Police tongwi se police khe kas kas hoya. Hwnkhe bumtwi police, police se ulta borokni loge tongo. Tiprasa Rocky Murasing tei bini buphang chwng mai chai tongmani, a jorao no sar asto jon borok phaiwi Rocky Murasing no buwi bokhorok rok phati rwi rwkha tei bini mwnaisong dukhu manbaikha. Khe tamoni bagwi borok mai chai tongmani, a jorao no ekdom kirima sincha khe bokhorok rok phati rwi rwjakha. Tei borokno bokhorok rok phati rwi rwnai abo sabo wngkhana. Abono kaham khe sai mano muchungo khe o video no paithak jora nai tongnani ta pokdi. Agini simi kok kaisa no sawi phaio chini Tiprasa rok thansa wngna nango tabuk. Tei agini simi chwng nugwi phaio Prashant Kanti sir ni bwsajwla tei bwsajwk bujakmani bo kunu reason kwrwi. Sudu obo simi ya Meghalaya Tripura belai no uanama sincha khe Kumarghat o bujakmani abo chwng nugwi phaikha. Tei abo simi ya Parmeshwar Reang butharjakma abo bo chwng joto nugwi no phaikha. Tabuk hwnkhe tei katal reason chwng joto nugwi no tongo. Haiphano chwng kunu kok sayawi video dige thanglai siwano. Tiprasa Rocky Murasing tei bini buphang chwng invite mankha, tamoni bagwi hwnkhe rakhi khana bagwi. O rakhi khanai borok sabo hwnkhe borokni bai. Tamoni hinkhe Rocky Murasing tei bini buphang chwng tei borok nokni borokno jotono mwnai hinwi ringo. O bosoro simi ya thanai bosoro bo omo hai kheno Rocky Murasing tei bini buphang chwngno rakhi khajak. Aboni bagwi o bosoro bo rakhi khana hinwi invite khaikha Rocky Murasing tei bini buphang chwngno phaiwi dinner rok khaipaidi hinwi. Tabuk baksa khe uansugwi tongkhana Rocky Murasing tei bini buphang chwng bahai khe bujak khana hinwi. Hinkhe phaidi kaham khe sai mananai. Gate o dum dam khorang khwnao, hwnkhe chiri khongmani khorang khwnao. Bo thangkha puila tola thangwi naikha, borok phatarni borok hapjak, hwnkhe bo gate khuluk kuliya. Malik bwrwi bo o police rokno nukthane bo sahos manwi gate phiyogwi rwkha, tamo bepar. Rocky Murasing tei bini buphang chwng kok salai mai chai tongmani, a jorao no gate tolao khwnakha dum dam khorang tei aboni logio chirikma khorang bo khwnakha. Abono khwnawi Rocky Murasing ni dol Joyonto Chakraborty tolao thangwi naikha, abo sabo hinwi. Hinkhe abo nugwi Rocky Murasing ni dol Joyonto Chakraborty local borokno nugwi gate o haproliya, gate off khe tonkha. Malikni bihik thangwi naikha, aboni yagulo malikni bihik nukha oro police khoroknwi tongo tei bairani borok bo tongo. Abono nugwi malikni bihik gate khulugwi rima loge loge no aboni yagulo borok sat asto jon phaiwi Rocky Murasing bo bokhorok phatirwi bujakha tei aboni yagulo bini mwnaisong bo bujakha tei o nokni borok bo bujakha. Hinkhe nwng o video ni bisingtwi kaham kheno sai mankha Rocky Murasing tamoni bagwi bujakha tei aboni logio Biba Jamatia kapmani o video nwng kaham khe sai mana muchungo hinkhe tabukno o video click khaidi, nwng bai malainai o video ni bisingtwi.